Ih. Aya, tewwim-d الأدوات المدرسية. Oui, ih. D acu i d-tewwim? Nekk ceffuɣ nekk. Ah, d am nekkini ceffuɣ. Tura, ilaq ad teɣrem ciṭuḥ. Axaṭer timetrit moderne. Mačči am akken tellam zik parti-nni aqdim. Kullec d ajdid, ṣafi, ilaq timetrit d tajdidt. Aya. Dayen, c'est bon, hein? Tettɣima dinna, wagi d dagi, ha? Tfehmeḍ? Akkagi ama temmutem, imukan fixe. Déjà, sa tufam axeddim fixe. Bon, ad wen-tpoziɣ kra les questions. Ruḥ. Aywa. Nǧeɛluha tɛedda-d temɣart syagi tesɛa l'euro. Amek ad tt-temmteḍ? Ssual meṭruḥ direct. Anta ta tamɣart? Tamɣart, tamɣart, menwala. Racida At Yidir. Ih. Ɛara, ih. Racida, ih. Amek ad tt-temmteḍ? Ay, yeshel a wlidi, zeɛma d tihin i d tamɣart. Tagi d tamɣart n bya l'euro, aya. Ma truḥeḍ ar ɣur-s ad as-tiniḍ, di leɛnaya-m a yemma, ayen si tenwiḍ. Awi tawaɣit n leɛmer-ik ad teččeḍ weḥd-k. Ur ttruḥ ara direct ar ɣur-s, ar temɣart-nni. Amek ihi? Ilaq ad truḥeḍ s ssiyasa, ad s-tiniḍ, "Ṣbaḥ lxir a yemma, ur kem-yuɣ wara, ncallah ad teḥḍreḍ i lferḥ n warraw n warraw n warraw-im." Nettat ad k-tini, ini-as keččini, "Anda i teḥwaǧeḍ a yemma?" Nettat ad k-tini, "Aya a ɛemmi, ur ḥwaǧeɣ ara." Ini-as, "Ihi a yemma, ḥwaǧeɣ nekkini." Nǧeɛluha, nǧeɛluha iɛedda-d Muḥend Uremḍan syagi. Ih. Yewwi-d llufan yid-s. A tinna teshel a wlidi. Tessnem Muḥend Uremḍan? Amerkanti-nni n taddart. Ih. Aya, zeɛma d nekkini d Si Muḥend Uremḍan, yewwi-d llufan yid-s. Mebla idrimen, ah. Anta d ɛemmi, syagi neɣ syagi? Kif kif, à gauche, ata dagi, ata da, ata. Wagi. D wagi, ah. Yewwi-d aqcic d amecṭuḥ. Yewwi-d aqcic d amecṭuḥ. Ad tqeɛɛdeḍ akka, ad as-tiniḍ, wa Si Muḥend Uremḍan. Lecyub-ik, yeɛni jamais tṣeddqeḍ? Ɛawed-d ayi. Ɛawed-d ayi, ad s-d-ɛawnen tebḍiḍ-k. Han ɣada. Makanuka. Uɣal, uɣal s amkan-ik, uɣal. Wagi d afubaṛaǧ, mačči d tifeslit. Ur ttruḥut ara direct, win akken ad tḍefreḍ. Ad truḥeḍ, par exemple, ar uqcic-nni amecṭuḥ. Waḥed setta iberdan neɣ sebɛa iberdan. Dɣa Si Muḥend Uremḍan ad d-yefk l'euro. Nǧeɛluha ass-agi 5 juillet. Mačči 5 juillet. D laylat ccek n 5 juillet. Amek ad temmteḍ? Ur neẓri ara. Tin Ṛebbi, a lmumnin ad awen-d-ixlef, ɛiwnet iɛeẓẓugen akked iderɣalen, dɣa ad k-d-fken la paye-nsen. Ɣas tiniḍ ad ɛmiṛ acu k-tebda. Voilà. Ihi, tura nuɣal s la pratique. Ih. Dayen la théorie, c'est bon. Keččini dinna, ah? Qqimeɣ dagi. Ad mmetreɣ bikul cafafiyya. Ad qqimeɣ dagi nekkini. Kečč dinna? Ih. Aya. Amek ad changer? Aya. Ihi, ad nkumansi, ta? Ad k-seqsiɣ. Dihin axir neɣ dagi? Kif kif, timetrit à gauche neɣ à droite, d timetrit. Qqim deg umkan. Ad qqimeɣ dagi. Nekkini dagi. Dagi, ad qqimeɣ dihin. Iǧɛel yeḥca-yi-tt. Ad taɣ la poste dagi, yerna arraw n ccuhada akk syagi d-ttekken. Iẓra belli k-id-arraw n yemɛelmen akk syagi d-ttekken. Ṣafi, arraw n ccuhada ad d-kken syagi, arraw n yemɛelmen ad d-kken syagi, ar dagi ad d-rnu arraw n leḥram. Ṣṣadaqa, Ṛebbi a lmumnin ad awen-d-ixlef. Iɛawnet iɛeẓẓugen akked iderɣalen. Lfuqara akk. Masakin. Axaṭer ḍujjeɣ tasa-w. Wellah, ur sɛiɣ ad kem-ssneɣ. Ssneɣ ɛni? Ah, wa kečč ad tneǧḥeḍ, ah. Ṣṣadaqa, Ṛebbi a lmumnin ad awen-d-ixlef. Iɛawnet iɛeẓẓugen akked iderɣalen. Fuqara yakk d iɛeqquren. Ama. Ama. Arwa. Ṣṣadaqa, Ṛebbi a lmumnin ad, iḥninet ciṭuḥ, iḥninet. Voilà. Ih. Ṣṣadaqa, Ṛebbi a lmumnin ad awen-d-ixlef. Ɛiwnet iɛeẓẓugen d iderɣalen. Lfuqara yakk lmasakin. Ad ken-imneɛ Ṛebbi di ddiq, di leɛnaya n Ccix Seddiq. Ad ken-imneɛ Ṛebbi di zzur, di leɛnaya n Ccix Menṣur. Ad ken-imneɛ Ṛebbi di lxuf. Leɛnaya n Ccix Mexluf. Wagi Zawiya au noir, mazal ur sɛint ara les papiers. Ah ouais, mazal ur commencit ara. Mazal ur commencit ara axeddim. Ah, wah, wah, xedmet, xedmet ciṭuḥ. Ṣṣadaqa, ɣef lmumnin ad awen-d-ixlef. Iɛawnet iɛeẓẓugen akked iderɣalen. فقراء والمساكين. Ccɣel ɛemmer, Teẓram amek? Nekk ad tleɛbeɣ d aderɣal nekkini. D aderɣal? Acḥal da? Ah, lehma ṭrakkin akk. Iban ad tnejḥeḍ, iban. Nekkini ur sɛiɣ ara ufus. Lɛeslama. Rebbi ma zemreɣ. Awa, ad tnejḥeḍ ma kečč. Akken ad tleɛbeɣ FGL, fatigue générale n leɛḍam. Susmet, susmet. Awa. Akarti sɛan kullec deg uxxam, mačči d am nekni. Ttqimicen deg. Akken ilaq. Akken ilaq, mačči d am nekni. I la dernière fois sɛiɣ tameṭṭut ur tessin ara ad tesseww. Mačči. Ad texdem-iyi-d rruz yefsi. Ad teskeḍ akka s tiniḍ imectija. Ad tebqa d rruz. Nekkini sɛiɣ yiwet tmeṭṭut. Ad texdem-iyi-d ifelfel kan, ṭariḥ ad tebṛusi, ṛṛadyu ad tecɛel. Nekkini uma ini ɛedda kecmeɣ s axxam, nniɣ-as awi-d d acu ara nečč, tenna kečč ifer-d arqiq. Nniɣ-as seḥmut-itt. Yawen neɣ yaqal xedmet isabiratin. Yawen-d. Kemmel ṣabaṭa, ha? Nekkini ssneɣ yiwen d ameddakel-iw, iban d ti yeskecmen tilefrit ɣer Fransa. Ilaq nettmetla s igiṭaren, ilaq nettmetla akkagi, nettegliliz ttseddiqen-aɣ s isefra, ilaq nettmetla deg umitru. Isakin tɛedleḍ Fransa ɣer Lezzayer a ṭṭen. Ih, a ṭṭen, ih. Ya kullec kif kif, ala Fransa d Lezzayer i mačči kif kif. Ah, mux. Ah, ad uɣaleɣ ɣer din imaḥ. Xaṭi, xaṭi, ur ttuɣal ara. Acu, sani, i wacu ma tuɣal? Kan, kan, kan. Ya Fransa d Lezzayer i mačči kif kif. Ih. Ad teṭṭfeḍ aqcic amecṭuḥ neɣ amɣar, kif kif. Ih, aruḥ. Igenni neɣ lqaɛa, ih, kif kif. Ih. Alwil neɣ ṭumaṭ, kif kif. Ur sseɛdal ara lespur akked transport a ṭṭen. U yerna kunwi, ad ḍrayun am sserdin. Kksen-t-id si lebḥer yemmut, rran-t-id ɣer daxel tebwaḍin, xemmen-as-d s wadda-nni la date melmi ara yemmut.